Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kurang bersemangat karena kurang enak badan sepertinya. Jadi kita cari-cari obat tradisional, yaitu dari jeruk nipis sama kecap. Lehernya tuh agak-agak batuk gitu. Jadi obat tradisional ini kita potong. Taruh di sendok, baru kita taruh kecap secukupnya, lalu diaduk biar menjadi satu. Ini pasti rasanya pasti kecut karena dia kemasan jeruk. Oke, kita minum. Bismillahirrohmanirrohim. Ya, rasanya kecut. Lalu kalau misalnya ada lagi sisanya jeruknya kita buat lagi. Ini kita taruh gula, kita aduk. Ini air panas, bukan air panas, air hangat kuku, panas kuku ya. Jadi ini rasanya manis, asam. Oke, baca Bismillahirrahmanirrahim lagi. Rasanya segar, lega di tenggorokan, dan mudah-mudahan makin semangat. Oke, tos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.